дуьйцуш долчу цхьа къамел, тайпанаш, например, со тайпанца хьора ву, даьтта ву со. Сан никогда в жизни тахана я цхьа да къестош, вай къаьста де дац, ахь хьо къестош воций хаьа суна, чӀогӀа хаза хета суна иштта долуш ду. Вай тахана цхьа бусалба вежарий ду, йижарий ду. Цхьаберш лууш хир бу кху юкъе, вай къастам хила лаьаш берш бу, тӀаккха тешам боцуш берш бу, разный адамаш ду тахана дуй. Вай тахана цхьа вежарий хилча, цул доккха хӀума дац. Сан виъ деда, БердкӀел биссина бу уьш. Цигахь чӀираш хилла церан, цхьацца девнаш хилла, иштта охьабаьхкина аьлла хаза суна тхан дас дуьйцу иза. Галашка лам тӀехь Ӏийна, тхо Галашка Ӏийна, цигара охьабаьхкина. Вай юьртахь хой, кей, цхьорой, вай юьртахь цу агӀор мержой, мушхой дуккха буй хаьа ма хьуна. Даже тайпана гӀалгӀа берш а бу вай юьртахь. Бу. Со хӀун ала волу тахана гӀалгӀа вайх дӀакъаста гӀертар, суна, например, суна вай нохчи хилча, цхьа къам хилча вай тахана ницкъ бар вайгахь тахана. Вай тахана къаьстамаш бича ницкъ дӀаболу хӀинца цхьа дийцар ду кхузахь, цхьа пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаа тунах лаьцна, цӀийий, Ӏаьржий, кӀайий. ТӀаьхьара иша муха биъна, цу юкъе питана тесна, хьо Ӏаьржачо хьуна хӀара боху, хӀокхо хӀара хьуна боху бохуш, оцу юкъе лелаш цхьа третья сторона хир ю, зулам дан дуй, мотт эладитанаш деш ший специально. Хьоьга муьлхачу къомах ву бохуш, хоьттуш боху уже. Вуй. Со Дала мукъ лахь, ас, иншааллах, дӀабоху, со нохчи ву, хира ву, волуш хаза а хета, Аллаху акбар. Аллаху акбар.